Naam, docteur, haray, bisimilla, jottama. Ko technicien ɓe jonnita. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi salminii on mo kala ka wontiri salminaango Islaam. Mi wi'anii on, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh." Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en fow jam e kisiyee e ɓuttu e neweende e barki mo kala ka wontiri e laalagal aduna on. Haray si ɗum feƴƴii ko sari ko toolii kadi, e ɗii ɗoo yewtereeji me'en wonaaɗe yewteede e oo ɗoo programme Duɗe Diina TV. Haray ko adii kon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen jarna kañum kippuɓe ngal ɗoo duɗal, maa ɗee ɗoo duɗe. Tentinii non sincuɓe ɓen, sabu ɗen anndi sincugol ngol ɓuri mettude fii. To on tigi sinci, tampay, wakkiloo ɗon, ne'a, jogitoo seeɗa seeɗa haa neeɓataa, heɓa non ko ara, renforça ɗum, wallitoo ɗum, dolnina ɗum, mira ɗum non yaara yeeso. Donc, hara ɗen weltanooɓe moƴƴa, haa hewti kadi wonaaɓe wallindireede ɓen fow e ɗee ɗoo Duɗe Diina TV. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu on waɗu golleeji maɓɓe ɗin ka mandakke maɓɓe moƴƴe. Wano non kadi weltanoo kadi jarna denndaangal ustaasiiɓe karamokooɓe me'en wonɓe e lontondirde e ɗii ɗoo yewtereeji. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu on okkor en ko wiyetee kon al ikhlaasu, o jaɓana en golleeji me'en ɗin. Haray weltanoo kadi jarna toujours wonɓe en heɗitaade ɓen, accita tanji mun ɗin, accita golleeji mu'un, accitirantaɗi hay fuy si wonaa fii heɗitagol ko ko wonaa yewteede, fii yo heɓu nafooreeji mu'un aduna e laahara. Haray enen ɗoo fow, mo kala ina waɗude rôle mun on e ko yowndiri e kaa ɗoo diina. No woodi waɗuɓe e ko wi'eten kon sincuɓe duɗal ngal, wonɓe saakitande jamaa on ɗii ɗoo yewtereeji haa ɗi hewta ka tawata si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala neemniri en ɗii ɗoo aalaaji nii ɗi kanji huutora, haray waawataa hewtoyde ton. Ko wano non kadi wonɓe e heɗitaade ɓen, haa hewti wonɓe e yewtude ɓen, ɗum ɗoo fow haray koy ko mutakaamiluun, yani en fow en, mo kala waɗay rôle mun on fii yo diina Allah subhanahu wa ta'ala kan yaaru yeeso. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay kanko woni jooma moƴƴere, yo okku en moƴƴere makko aduna e laahara. Si ɗum yawti, haray Arabuɓe ɓen no wi'a, "Li kulli maqamin maqal." Haray saa'i bee maa jonde woo jonde, haray no woodi ko haana yewteede e mu'un. Sikke alaa non fewndo ɗoo, haray hiɗen sutini e oo ɗoo hajju mo annduɗen wondema kañum woni tugalal ɗimmal ngal e tugaale lislaamu ɗen. Haray no jeyaa e neemaaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗin e me'en, e variyangol en sansana en soondo o soondo addana en ɗii saa'iiji moƴƴuɗi, saa'iiji barkinaaɗi, taway ɗi dewe hino, baraaji dewe ɗen hino sowee e mu'un, bakkaatuuji ɗin hino yaafee e mu'un. Haray neeɓaali ko waɗindirɗen e suumayee, yo Allah jaɓan jamaa on fow ko hoori kon, waɗa en e yimɓe malaaɓe e lewru suumayee ndun. Hannde kadi en gaynii suumayee on, en suutii kadi hajjugol ngol kadi, hiɗen wowlude fii hajju on kadi. Ɗum ɗoo fow haray ko neemaaji Allah subhanahu wa ta'ala woni en e neeminirde, udditangol en dambuɗe, addana en saa'iiji, taway ɗi himo sowa e mu'un ɗii ɗoo baraaji, o yaafoo ɗii ɗoo bakkaatuuji. En torike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo newnan kadi julɓe ɓen fow, enen wonɓe e ndaarde ɓen ɗoo fow, yo newnan en mo kala heɓa ko wi'eten kon hajju ka suudu makko teddundu, Makkatal Mukarrama. Allahumma amin. Haray Allah subhanahu wa ta'ala, wano anndirɗen non, musiɓɓe tedduɓe, o yamiri Ibrahima alayhi salatu wassalam yo o mahu nduu ɗoo suudu, ɗum ko suudu Kaaba ndun. Ɓaawo nde o gayni mahude ndu kanko e ɓiɗɗo makko on Ismail alayhima salatu wassalam, Allahu yamiri mo kadi kanko annabi Ibrahim yo o ewno e yimɓe ɓen, o nodda ɓe, yo ɓe ar ɓe hajja faade ka suudu Kaaba. Allahu on daali, "Wa addin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Idan, oo ɗoo aaya jolii ka deftere tafsir Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, ka firo oo ɗoo aaya, ka firugol o wi'i, ka Alla wi'i ɗon, "Wa addin fi nnaasi bil hajji." Ay, yo Annabi Ibrahim, yo ewno, o nodda jamaa on faade e argol hajja e ndu suudu ndu Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kañum Seydina Ibrahim yo o mahu ndu. Kanko Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, o janti wondema o wi'i hino janta, si innama no janta, aray no waawi ka tawata hino selli, no waawi ka tawata kadi sella. Kono fow e mum haray bonnataa e diina kan hay fuy. Haray ka arda ka dhukira wo, haray wonaa wondema himo confirmi wondema hino selli. Kono haray yusta'nasu bi mithli hadhihi al qisas. Ko ɗum waɗi si o addi fa dhukira on. Hara o wi'i no janta wondema kanko Annabi Ibrahim, nde Allah subhanahu wa ta'ala o yamirnoo mo yo o ewno, o nodda yimɓe ɓen faade e ɓe ar ɓe hajja ka suudu Kaaba. Kanko Annabi Ibrahim o wi'uno, ko an yo jooma, ko honno mi waawata yottindirde e jamaa on, hito an ngo waawataa hewtoyde ɓe, ɓe fow. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'ani mo, "Naadi wa alayna al balagh." Yani noddu an, ewno tun nodda, amma yottingol hewtina hito maa ngon e jamaa on, aray ɗum ɗon ko e Allah subhanahu wa ta'ala woni ko waɗata ɗum ɗon. Idan, kanko Annabi Ibrahim, o immi, o dari ka maqaama makko, ma wi'aama kadi ka hoore hayre Hajarul Aswad, wi'aama kadi ka hoore fello Safa, wi'aama kadi ka hoore fello Jabalu Abi Qubays, fello Abu Qubays wongo, jeyaango pelle ɓurɗe mawnde ɗen Makka. Idan, o dari ɗon, o wi'i kanko Annabi Ibrahim, "Ya ayyuhan nas, inna rabbakum qad ittakhadha baytan fahujjuh." Ko onon yo yimɓe, gomɗii de wondema Joomi mo on ƴetti, yani suudu. Ɗum ko suudu Kaaba ndun. Aray, aree faande e mayru hajjon. Aray, kanko haa himmo wolde fi qissa on, o wi'i, no wi'ee wondema pelle ɗen fow yankini haa hito Annabi Ibrahima ngon waawi hewtude leydi ndin fow, e seraaji leydi ndin fow, e aduna Alla on, e funnaange e hirnaange fow. Kono non kadi, Alla nanini hito makko ngon, hay wonɓe ka teege neene mun tawɓe hino sowaa, Allaahu nanini hito makko ngon, hay tawɓe hino ka keeci, tawayɓe ko jibinoyteeɓe ɓen ilaa yawmi alqiyaama. Ɓee ɗoo fow, kala nanɗo noddaandu ndun, jaabii mo kadi. E wano ko Alla kadi nanini kadi noddaandu makko ndun, kaaƴe ɗen, e loope ɗen, e leɗɗe ɗen, e kala on mo Alla subhanahu wa ta'ala windani wondema hajjoyay ɲande e suudu Kaaba ndun haa ɲande yawmal qiyaama. Yo Alla waɗu en en fow e maɓɓe. Ɓee ɗoo fow jaabii wi'i honɗun? "Labbayk Allahumma labbayk." Ko ɗun wi'etee e nanayɓe maaka, kala nootinooɗo noddaandu Seydina Ibrahima ndun ko ɓe noddi, aray oo ɗoo o yahay o hajja. Ɗun ɗoo haadi qissa mo ko Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala woni ko jantii mo. O wi'i honɗun? Ɗun ɗoo woni, "Hada madmunu ma warada an Ibni Abbasin wa Mujahid wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa ghayri wahidin min as-salaf." Ɓee ɗoo fow haray jolii e maɓɓe oo qissa no Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala jantori ɗoo non. O sakkitorno wi'ugol honɗun? "Wallahu a'lam." Aray non ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko anndi fii sellugol qissa on e anngal sellugol mo. En jantoto, ma en yewta fii hajju ngun e ley yoga e toɓɓe, sabu haray waqtu on leeti ka fuɗɗagol. En yewtay fii ɲaawoore hajju on ko seeɗa. Yewten kadi fii ɓural hajju on. Yewten kadi fii yoga e darsuuji e maanaaji e hikmaaji wonɗi e nder hajju, tawayɗi en fow hiɗen naftora ka diina me'en Lislaam. Sakkitoren honɗun? Wasiyagol kañum ɓe Allah subhanahu wa ta'ala hawrindini e hajjoygol hikka haa hewti kala mo Allah hawrindini hajjugol e saa'i woo saa'i. Haray aranun ɗun, telemma ka ɲaawoore hajju. Hiɗen anndi hajju ko ko Allah subhanahu wa ta'ala on farli e dow kala on waawuɗo immorde e jeyaaɓe makko ɓen. Allahu on daali, "Walillahi ala nnaasi hijjul bayt man istata'a ilayhi sabila." Oo ɗoo aaya holli wondema haray kala tawɗo hino waawi yahude ka suudu Kaaba, o hajjoya, haray oo ɗoo dey hajjugol ngol waɗɗike mo. Istita'a on non ko honɗun? Ko azzaadu wa raahila. On tigi hara no mari njooɓa, hino mari ko acca ka ɓeynguure mun, hino mari ko yooɓoo, hino mari ko hajjiroya. Kono non kadi, telemma ka cellal makko ka ɓanndu, himo selli, himo waawi, himo mari ko wonta himo waawi yahude waɗoya golle ɗen wano ɗe haani waɗirde non. Ko ɗiɗo woni istita'a on, ko azzaadu wa raahila. Ko ɗum waɗi ɓe inta hajju on ko ibada badaniya maliya, yani ɓanndu ndun no jogii geɓal e dewal hajju on, wano non kadi jawdi on tigi ndin hino mari geɓal e hajju on tigi on. Ɗun ɗoo haray ko aaya holluɗo waɗɗagol oo ɗoo hajju wonande kala on waawuɗo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam kadi no maaki e hadis, "Buniya al-islamu ala khams", mo annduɗen en fow, wondema lislaamu on hino maha e dow tugaale jowi. Ɓe janti e majje, wa hajjil bayt, hajjugol ka suudu Kaaba. Ɗun ɗon haray ko jeyaa ɗun e tugaale lislaamu ɗen. Huunde non si innaama ko tugalal huunde, haray nden ɗon huunde waawataa daraade e ɓaawo mu'un. Bi maana tugaale nduu ɗoo suudu, si ɗe ittaama, haray suudu ndun hannde kadi waawataa daraade. Wano non kadi, telemma ka waɗɗagol haa hin, ko laabi jelu hajju ngu waɗɗotoo neɗɗo on e nder ngurndan makko ɗan. Ɗoo kadi Annabi sallallahu alaihi wasallam hino ɓangini ɗun ɗoo kadi. Haray ñande goo ɓe maakuno, e ko Abu Hurayra woni ko filli hadis o, wonde Annabi sallallahu alaihi wasallam ñande goo waajino ɓe, ɓe maaku onon yo yimɓe, anndee wondema Allah subhanahu wa ta'ala farli e dow mo'on oo ɗoo hajju, haray yahee hajjon. On tuma goɗɗo e sahaabaaɓe ɓen wi'i, "A kulla aamin ya Rasulallah?" E ɗun hara non ko hitaande woo hitaande? Nelaaɗo deƴƴi haa gorko on filti lanndal ngal laabi tati. On tuma ɓe maaki, "Law qultu na'am la wajabat wa lama stata'tum," ila akhiril hadith. Ɓe maaki, "Si mi wi'uno tun na'am, hiihi, hannde kadi haray hajju ngun o wonayno hino waɗɗii neɗɗo e ngurndan mun ɗan, hitaande woo hitaande, o waawataano kadi waɗude," ila akhiri al hadith. Ɗun ɗoo holli haray hajju ngun, haray ko waɗɗotoo neɗɗo on ko e ngurndan makko ɗan, ko nde wootere. Si o hajji nde wootere, haray hannde kadi farilla on o waɗi. Hannde kadi so heɓii feere, mo waawi yahude hajjoya, wontana mo kadi naafilo, o heɓa baraaji hajju ngun, montana mo zunuubaaji ɗin, o heɓa kadi ko wi'eten kon njoddi hajju ko e ɓural ko woni e hajju kon. Haray no musiɓɓe tedduɓe, ko dewten ɗon telemma ka farilla ɗoo, ko en anndu haray neɗɗo on si tawii tun hajju ngun waɗɗike mo, sartiiji waɗɗagol hajju on e timmii e makko ko wi'uɗen naane kon, hakkille ɗen, e kellefuyee on, e mbawdi ndin, en firii ko woni mbawdi ndin kon, haray ko yo on tigi yacco, hara o saataaki, o nennaaki, e wi'ugol ɗoo mi accu haa ko arata, maa e mi accu haa nden. Ko on tigi yacco kisan, o yaha, o hajja. Annabi sallallahu alaihi wasallam hino maaki, ɓe maaki, "Ta'ajjalu ilal hajj, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lah." Ɓe maaki, "Yaccee, yahon, waɗoyon hajju on." Sabu honɗun? Ko hajju farilla on non faandaa ɗoo. Ko yaccee waɗon hajju on, sabu hay gooto e mo'on anndaa ko honɗun woni ko hettotoo ɗun e ngurndan mun ɗan. Haray ko non woni fii ngurndan banii Aadam. Hanki feƴƴi, hannde hiɗen wonde e hannde, ko arata janngo, hay gooto e me'en anndaa. Neɗɗo no tawaynoo hino waawi hannde, janngo tawa o waawataa. Himo sellunoo hannde, janngo tawa o nawni, o waawataa hay fuɗɗere renti. Ñande woo ɗen nande khabaruuji, taway ɗi hino yurmi moƴƴa. Kaari yani, kaari yani ko wiyetee kon, foti ko AVC, maa ko paralyse, maa ko accident, maa ko nandi e mun, tawa hannde kadi waawataa hannde kadi hay fuy nawni. Wano non kadi faqr, ko wiyetee ko on tigi no waawi hara fewndo ɗon hino waawi janngo, hara on tigi perda jawdi ndin fof, tawa honde hannde kadi on tigi maraa hay fuy, o woni hannde kadi waasuɗo. Ɗun ɗoo fof haray hino naata e no jeyaa e hoddiro ngon ko sunnatul haya, ko jeyaa ɗun e sunnaaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗun e hoore me'en, ka ngurndan me'en. Wano non kadi on tigi anndaa mayde nden ko honto sa woni ƴettude on tigi. Ɗun waɗi haray ko on tigi wakkilo, o yacco, o yaha o hajja heña, ɗooyo ko tawata empêchay mo oo ɗoo hajju e arude immorde e hoddirooji Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Haray mo kala e me'en ko yo wakkilo, surtout tawa ɓe hajjaali hajju farilla on, tawi har sartiji ɗin no timmi e mu'un, haray ko on tigi wakkilo, o yacca, o hawja, o yaha o hajjoya kisan. Sabu haray yo anndu no sartiji ɗin timmiri e makko, haray yo anndu dey, haray hajju on waɗɗorii mo, wano julde nden waɗɗori e makko non, wano korka ka waɗɗori e makko non, wano zakka o waɗɗori e makko ɗon wonande on marɗo. Idan hajju ngun ko jeyaa ɗun e tugaale lislaamu ɗen jowi. Si tawii tun neɗɗo on o heɓi ko tawata sarti on timmi e makko, haray yo anndu hajju on waɗɗorii mo wa julde nden e dewe heddiiɗe ɗen non, ko yo yacco kisan o waɗa ko adii nde goɗɗun heɓude mo, ko tawata haɗay mo e waɗugol konko, yahugol e hajja on. Idan haray ko e ngeru, haray en tewtaaki seytaan, ɗen anndi peeje makko ɗen hino mawni e hoore me'en, bonki makko kin, himo waawi arande on tigi inna yaa accu ɗon tawa. Ɗun non no jeyaa e ko wiyetee kon armuji makko mawnuɗi, ko ko wiyetee sawf, taswif, yaani nden. Mi accu nden, yo mi accu haa ko arata, yo mi accu haa ko arata, yo mi accu haa ko arata. A anndaa si ko arata taho tawete. A anndaa si tawii tawiima kadi ko honno tawray ma. Yarli haray hiɗa selli, maa haray hiɗa waasi, maa haray hiɗa mari, maa, yaani, piiji ɗin fow hino waawi, maa hara, déjà hara tawaali ma. Ɗum ɗoo fow haray ko on tigi watta yiili muraadu moƴƴuru, tentinen ɗon kala mo sartiiji ɗin timmi e mu'un waawi hajjude, haray yo on tigi yahu o hajja. Ɗe wattana yila woɓɓe kadi no heɓa, hara ten ni wonɓe leyɗe, maa woɓɓe hay ka men gaa tigi, ɗoo yaw hajjoya kañum, nanga yahgol hajjinoya mawɓe mum ɓen. Haray anndu si a heɓii hajju ngun, ko e hoore maa taho woni ko waɗɗii, ko an haani yahude hajjoya taho, après non hajjinoya mo faalɗaa hajjude woo. Toɓɓere ɗimmere nden, ɓural ngal, haray si en ndaari oo ɗoo hajju en tawa ɓural mum hino mawni. E baraaji mum hino mawni moƴƴa, ko wi'ɗen naane kon, sabu kañum hino mooɓindiri hakkunde dewal ɓanndu ndun, kañum e dewal wi'eten kon madda on, yaani jawdi ndin. Haray non, si en ndaari ka hadiisaaji, en taway hadiisaaji buy hino joli. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no selli e makko, hollayɗi en mawnugol oo ɗoo hajju. Ɓe maaki e hadiis, kala on hajjoyɗo e nduu ɗoo suudu, hara o waɗaali falam yarfus walam yafsuq. Rafas ko kala ko innetee ko yowondiri ɗum e rewɓe, haara campi, haara sama kala, haara kaanuɗi, ko yowondiri e mu'un. Walam yafsuq, o naataali kadi e ko wiyetee kon goopi, woopugol Allah subhanahu wa ta'ala. Oo ɗoo ɓe maaki, raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Oo ɗoo yiltoray ka mu'un, iwra Makka yiltora ka mu'un, wano ñande neene mun jibini ɗum, bi maana haray alaa bakkaatu hay e fuy. Idan hajju on ko lootay ɗum neɗɗo on, montana mo denndaangal bakkaatuuji ko o faggiti e ngurndan makko ɗan. Kono non ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki e hadiis goo kadi, ɓaawo nde ɓe lanndaa, ko honɗum e golleeji ɗin ɓuri moƴƴude? Ɓe maaki, iimaanu billahi wa rasuulih, ko gomɗingol Allah e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe lanndaa, thumma maadha? Ko honɗum hikkiti ɗum ɗon kadi e golleeji moƴƴi ɗin? Ɓe maaki, jihaadun fi sabilillah, ko waɗugol jihaad, haɓidegol fi sabilillah, no diina ka Allah ka yarra yeeso. Ɓe lanndaa kadi, thumma maadha? Ɓe maaki, hajjun mabruur, ko hajju jaɓaaɗo. Idan, hajju ngun no jeyaa e golleeji ɓurɗi moƴƴude e dewe ɗen. Wano non kadi, ka hadiis tammo, ɓe maaki, wa alhajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ɓe maaki, hajju jaɓaaɗo maraa njoddi si wonaa aljanna. Idan, ɗii ɗoo tun yonii en ka tawata hino holla en ɓural hajju ngun. Tawde hajju ngun montanay mo, ɓoora mo, loota mo e zunubaaji makko ɗin fof haa o laaɓa poy. O artirtaa zunubi hay fuy ka makko. Ɗimmon ɗum, hajju ngun no jeyaa e golleeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri yiɗude e dewe ɗen. Kono non kadi, hajju ngun, si tawii tun ngu jaɓaama, haray ngu alaa njoddi goo si wonaa aljanna. En fow le ko ko wonɗen e tampande, juula, jannga, hoora, waajo, waɗa ɗi missionji, ko ɗi golleeji moƴƴi fow, ko fii honɗum? Ko en heɓu aljanna. Haray yo Allah hokkoren en fow aljanna. Idan mo Allahu jaɓani hajju ngun, haray ko aljanna woni geɓal makko, ko ɗum woni njoddi makko ndi. Yo Allah jaɓan en golleeji men ɗin. Nelaaɗo maaki hadis goo ka sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki alaa ñalaande nde Allah subhanahu wa ta'ala ɓurata rinɗinde e jiyaaɓe ɓen gaa e naatugol yiite haa hewti ñande Arafa. Ñande Arafa non ɗen anndi ko ñande jeenay, ko ñalaande ɗimmere nden, e ko ɗum woni ko e hajju on. Haray no jeyaa e ka toɓɓere tammere, no jeyaa e nafooreeji hajju ngun. Nafooreeji buy hino ton ko tawata julɗo hino waajitora e ngurndan mu'un. Haray ka raɓɓinɗingol jantuɗo yoga e majji, tati maa nayi maa tati. Aranun ɗum, ko ko wi'etee tawhidullah, yaani goongingol, wootinɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, rewa mo kanko tun, hara shirkantaa mo, rewidataa mo e goɗɗo goo. No feeña e honɗum? E oo talbiya. An si innama talbiya ko oo du'a, zikru janngeteeɗo gila neɗɗo on, gila ɓe hormini ka miqat, ɓe wi'i Madina, matalan, nde ɓe yaha Makka. Gila ɓe hormini ɗon, ɓe heɓi waɗa umra on, ka ɓe hormini kadi ɗon, ko ɗum woni labbayka on haa ñande donkin, ka ɓe feroyi jamratu al aqaba, njano on, ɗum ko ñande julde. Ko on ɗum on tigi wi'ata, "Labbayka Allahumma", en fof en nanay ɗum ka kaarje, en yi'ay ka mejaaji. Giɗɓe ɓen no woola, hajjunkeeɓe no fillito, hajjunkeeɓe goo no woolana hoore mun, no ewno, haray partout, haray ko ɗum ɗon woni ko jaali. "Labbayka Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Idan labbayka Allahumma, ko mi nootike ma, yo an Allah, labbayka, mi nootike ma. Labbayka, mi nootike ma, la sharika laka, yani a alaa kafidiiɗo. Labbayka, labbayka la sharika laka, labbayka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Ɗun ɗoo no fillitaa e du'a on moƴƴa. Idan ɗun ɗoo no holla e wondema honɗun neɗɗo on no haani anndude sens oo ɗoo dhikr, sens oo ɗoo, ndee ɗoo jantoore, sens ngol ɗoo konngol, hara wonaa wowlugol tun ka konngol. Ko yo o wowlu, tawa mo fiɓi ɗun, tawa kadi ko ɗun wonta ngurndan makko ɗan fow, woni ko Makka ton, woni ka woni woo. O hajjana Allah, sabu Allah subhanahu wa ta'ala, o rewa Allah subhanahu wa ta'ala tun, tawa kala ko wi'etee kon, ko Allaahu on hanndi kon, ko Allah tun woni ko o waɗanta. O tortaako goɗɗo goo, kala ko tawata waawataa mo waɗande si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Wano on tigi no nawni. Torotaako goɗɗo yo ndikku, foti ko karamokoojo maa, ko honɗunjo maa, ko neɗɗo waliyaajo maa, ko almuhim, si a nawni ko Allah tun waawi ndikkinde. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. E ko nanndi e mun immorde e ko tawata yimɓe ɓen hino toroo piiji goo, maa jiyaaɓe go'o, maa tagaaɗi go'o, ko tawata ko Allah tun woni ko waawi waɗude, maa hirsangol goɗɗo, e ko nanndi e mun immorde e shirkuuji ko annduɗen. Idan oo ɗoo talbiya, ko taw hara ne'a en e ɗun ɗon, gomɗinen ɗun ɗon, fiɓen ɗun ɗon, wuuren e ɗun ɗon, wano non kadi maayen e ɗun ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala on newnan en. Haray hino jeyaa e honno nafooreeji hajju ngun, maa waajuuji ko tawata en waajitoray e nguu ɗoo hajju, at-tadhkiru bir-rahili ila daril akhira. An anndintinay en yaadu men ndun laahara. Si en ndaari ka hajju, hajjunkeejo on iway ka leydi ka woowi wuurde ɗon, immoo yaha Makka. Wano non kadi neɗɗo on si maayi, scénario on fayda ko gooto. Neɗɗo on kadi si maayi, o iway ka o woowi wuurde ɗon ka aduna, o yaha e nokku ka tawata o woowaa wuurude. Hajjunkeejo on nde no naata e hajju ngun, ko ɗun woni o waɗay taw ihram, o horminoto. Ka horminagol no jeyaa e ɗumaaji ihram ɗin, yo on tigi ɓorto, o serta kala ko tawata ko conci ño'aaɗi wonande duhiiɓe ɓen. O ɓortoto haa o laaɓa, hande kadi ko wattoto ko wudere e waanaare tun woni ko o haddo, o haddoo wudere nden, o waɗa waanaare nden. Ɗun wi'etee al ihram, thawba al ihram. Idan ko ɗun woni ko o wattotoo fanni maa himo hormini. Idan ɗun ɗoo hollu maa aray aduna on, ko a wattir mo ɓaawo. Gila waɗɗaa oo ɗoo ihram, ko a accito aduna on ɓaawo, laamu maa, jawdi maa, jaahu maa, e kala ko jokkonoɗaa e piiji aduna ɗin, ko a accito ɗun ɗoo, fewta Allah subhanahu wa ta'ala, woni mo yahuɗaa hajjugol ka suudu mun on. Ko wano non kadi neɗɗo maayo on kan, nde no maaya, ɓe ɓortay mo ko watti kon fow. Ko sendi, ko honɗun? Ko tawde hajjoowo on kañun ɓortanto hoore mun conci ɗin, o haddo, o waano. Amma non mayɗo on kañun, yo Allah yaafano en mayɓe ɓen. Oo ɗoo ko yo ɓorte, o waɗee kasange on, o juulee, o du'anee, o naɓee non o surroyee ka qabru makko. Idan ɗun ɗoo, si en ndaari en taway no nandita, anndinte wondema ko an yo neɗɗo, anndu haray dey a araali ka aduna ɗoo fii luttugol. Ñande goo a yahay, haray ɗee jawle maa, e oo jaahu maa, e kala ko jogiɗaa immorde e maslahaaji aduna, e otooje e ko nandi e mu'un, ɗun ɗoo fow a naɓortaa, e laamuuji a naɓortaa hay fus ka laahara. So on tigi maayii, ɗun ɗoo fop o wallinte to, o ɓorte hay ko watti kon, o waɗee e kasange hun kun tawata coggu mun on ɗen anndi ko seeɗa nii woni, satta. On ɗo naɓe, o ɗo ɓorne ɗun ɗon, o ɗuwane, o naɓe, o waɗoyee ka qaburu makko. Hannde ka goɗɗo nafatama ton ko golleeji makko ɗin. Anndi ma haray si Allah okkoriima jawdi, ko neema mo Allah tan subhanahu wa ta'ala on neeminirma, ko a yetti mo e ndin ɗon jawdi waɗiraandi fii ko weltam kanko Allah subhanahu wa ta'ala on, ko o yiɗi, o yarli kon. So okkoriima kadi, o arsikiima ganndal kadi, yettiraa mo ngal Allah subhanahu wa ta'ala, yankinoɗaa, ko wano non kadi saakitaa ganndal ngal, ɓaawo nde gollitirɗaa ganndal ngal Allaahu on okkor maa. So okkoriima kadi, ko wano non kadi jaahu maa ɗun laamu, yo taw hara pouvoir maa o mo jogiɗaa on, ko yo a utilise mo fii honɗun? Fii rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, e kala ko tawata moƴƴinay hakkunde maa e Allah, dolnina hakkunde maa e Allah, ko wano non kadi wallitoo heddiiɓe ɓen. Ko ɗun ɗoo wi'etee anndugol hoore mun, annda ka woni ɗon, annda kadi ko honto on tigi fokkiti. Ɗun ɗoo no jeyaa e nafooreeji ko wi'eten kon hajju on. Hino jeyaa kadi e telemma ka ɗon tigi, ka hajju, anndintingol en daroto Arafa. Ɓe daroto Muzdalifa. Ɗii ɗoo piiji fow annditinay honɗum mashhadu honɗum ɲande laahara. En fow en maayay, en immitinoyte, yahen ka mawqif. Wano Allahu wi'iri non, "Yawma yaqumu nnaasu li rabbil aalamiin." Haray hajju ngun no wayi wano, hino nanndintinaa e no yimɓe darorta non ɲande yawmal qiyaama, e ɗii ɗoo mashaa'iruuji, foti ko Arafa, maa ɗum ko Muzdalifa, holla ma haray dey aduna on ɗoo, en araali luttugol, en fow ɲande goo haray en maayi, wano tawiri non mawɓe men ɓe annduɗen e ɓe anndaano, maayiino, hannde ɓee ɗoo maayi, ko rahimahullahu ɗen e wi'ude, enen kadi yo Allahu on yurmu en, sabu ɲande goo aray tuuru men, en anndaa kadi ko hondu sey. Kono non kadi no jeyaa e nafoore hajju ngun, to ko wi'etee almusawa, tabintingol, ɗen anndi, Lislaam on hino noddi faade e fonnugol jamaa on fow ter, hara ɓurnaali hay e gooto. Ɗun non ko huunde tawde ko Islaam on noddi, al musawatu bayna nnas. Si en ndaari non ka hajju, oo ɗoo musawa hino feeɲa ɗon moƴƴa non. E si en ndaari ka ihram, tikko wi'uɗen ko wano duhiiɓe ɓen, ɗon serta, foti ko a lanɗo, maa ko a roi, maa ko a ministre, maa ko a directeur, maa ko a karamokoojo, ko a docteur, ko a ustaadu, maa ko a patron kaari, ko a alhaji kaari, maa ko a monsieur kaari, maa ko a huunde kaari, mariwo, maraawo, laamiwo, laamaawo, janngiwo, janngaawo, kala yahuɗo ka hajju fii hajju ngun nde no horminoo, ko ihram wattotoo. Ko ɗun waɗi si tawii haray feewndo ɗon, si tawii aɗa wondi e hajjunkeeɓe, ko a guide, haray aɗa maapi moƴƴa. Sabu honɗun? Fanni maa hino watta puuto, surtout enen ɓe puuto, haray a yi'ay tun puuto anndaa ko puuto ni doga jokka. Kono si tawii yahoyi haa fow itti kufunaaji ɗin, hannde ka waɗi wudere e waanaare, ko ɓale no heewi ton, way wa ndiyan, dane no way wa ndiyan. Donc, si yaltaama ɗun, haray aɗa maapi, haray a jonna tun ɗuma instruction ji, ko honno ɓe waɗirta fii wota majjotire. Haray en fottay ɗaa en fow, ndaaray mo ƴamantoɗon. Maa goɗɗo yaha daroo habboo ɓe ka hurgo, ka lottee ɗon fii si ɓe yalti, parce que a wayray ɗa watti conci, naatuɓe ɓen watti conci, yaltuɗo o hara hino haddi waani. Donc, a yi'ay ɗon ɓale no hikki yeeso, jokka, jokka, haa tawa a majjiino few, a anndaa ka wonɗaa yahude. Ɗun ɗon holli honɗun? Fop hara no mélange, fow ko huunde wootere. Hollu ma an neɗɗo on, yaani ko a watta ili muraadu moƴƴo. Kono Allaahu wi'i on, ko ɗun waɗi si Allaahu on wi'i en, "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Ɓaawo nde wi'i, "Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu." Idan Allah holli en ɗo ko fii o tagi en, o waɗi duhiiɓe, o waɗi suddiiɓe, o waɗi en kadi gori gori, e leƴƴi leƴƴi, ko fii honɗun? Ko fii en anndindir. Annden kadi honɗun wonndema ko ɓuri teddude e men ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko on ɓurɗo hulde mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o, ko on haray ɓuri teddude ka makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Idan si a anndii ɗun ɗo an jiyaaɗo, ɗun ɗo hollete wonndema haray ko a watta yila, anndita ko a jeyaangel Allah subhanahu wa ta'ala, hara a mawnintintaako e yankinanɗaa fow, anndaa wonndema ko wi'uɗen naane kon, jawdi ko Allah yeɗu maa kon, e jaahu on, e ganndal ngal, e si ko poste maa laamu ngun, ɗun ɗo fow haray ko ibtila, Allaahu on jarriboto ma woni, fii yo anndu, yarli a yettay mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e neema on, kaa a yedday neema on. Yettugol mo ko waɗirgol neema on ko haani waɗde kon. Amma yeddugol ko waɗirgol mo ko Allah subhanahu wa ta'ala on yiɗaa, yarlaaki kon. Idan neɗɗo on haray ko yo on tigi anndu ɗun ɗon. Si on tigi anndii ɗun ɗon, o wattana yila muraadu moƴƴuru. Hara laamu makko ngun ko yo wakkilo, o wallitoo, o waɗa mas'uliya, ko tagi o responsabilité mo Allah halfini mo on e mu'un no duwiraa waɗireede non. O wallitoo ɓe waawataa ɓen, wano non kadi marɗo jawdi, nafsu shay, ko wano non kadi e marɗo ganndal fow, kono fow e mun hara no wondi e yankinaare, no wondi e huuwondiral, e huuwondiral moƴƴal, jillondira e jamaa on, hara on tigi, ko wiyetee ko mawninkinanaaki hay e gooto, bewaali e hay e gooto, bal ko yo on tigi haray yankinano Allah subhanahu wa ta'ala, so on tigi warri non, Allaahu on kañun ɓantay mo. Haray ko ko wiyetee ibtilaa, no jeyaa e faljere ka goɗɗo sikkata, ibtilaa ko janib ad-darra'i tun. Ibtilaa, no Allah wi'iri ko, "Nabluukum bi sharri wal khayri fitna." Idan, Allah wi'i o jarriboray en ko moƴƴi kon woo e ko boni kon. Haray ko woni faandude e ibtilaa on ko fitna, ko ɗun woni ko ndarndagol en, imtihaan. Jooni o jarriborte ko moƴƴi, ko wi'uɗen naane kon fow, jawle e jawdi e laamu ko fop, fii yo anndu si a yettay mo, maa ɗun a yedday. O jarribora kadi oɗa honɗun telen ka sonjaaji, ka lorraaji, imma ka nawnaaje, maa satteendeeji, e baasal, e ko nanndi e mu'un. Ɗun ɗoo fow fii yo anndu on no kadi yarli o muɲɲoto, kaa kanko kadi o yahay haa o siƴƴa, o seytinana Allah subhanahu wa ta'ala, haa o wi'a no woɓɓe goo wi'ata, wal iyaadu billah, kañum anndaa ko honɗum waɗi Alla, kaari kañum ko honɗum fii ko ɗum ɗoo, ko fii honɗum ko min heɓata, min ko honɗum mi waɗi Alla, min ko honɗum, yaha haa haɓa kadi Alla, Alla on dandu en. Idan ɗum ɗoo fof haray ko ibtila, telen ma ka marugol woo, ka neemaaji woo, e telen ma ka tampereeji woo, fof ko ibtila. Haray fof e mum, ɓe ngannduɗaa sallallahu hino maaka ni en, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khayr. Fiyaaku julɗo on kan, piiji mum ɗin fof, ko ko moƴƴi wontanta mo si o waɗi ko Alla o yamiri mo kon. So o heɓi ko moƴƴi, o yetta Allah subhanahu wa ta'ala, wontana o moƴƴere. Si kadi ko boni heɓii mo e nooneeji mu'un, ɗum ɗon kadi o muññano Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu on wattana mo ɗum ɗon kadi moƴƴere. Idan haray ko en anndu, ɗiɗo ko yoga e nafooreeji, e darsuuji, e waajuuji ko tawata hajju on hino janna en. Sakkitoren toɓɓere sakkitiinde nden, yoga e wasiyeeji wonande ɓen ɓe Allahu on hawrindini maa winndiiɓe fii hajju on. E saatoyɗo winndagol woo e duuɓi arayɗi, nanɗo yewtere nden woo. Kala mo Allah newnan fii hajju on, haray ko on ɗon wonɗen wasiyat ɗiɗo wasiyaaji. Ɗi ɗuuɗaa moƴƴa, kono ko wasiyeeji tawayɗi no mari e ko wiyetee ko nafoore, insha Allahu ta'ala. Aranun ɗum, ko on tigi yettu Allah subhanahu wa ta'ala e neema Allah on. Yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hamdino e kanko, e ko Allah hawrindini ɗum e tawgol o hajjoyooɓe ɓen e nde hitaande ɗoo, maa si tawi on tigi hajjoy tawo. On tigi annda wondema ko ɓural, ko Allah subhanahu wa ta'ala on ɓurni mo, waɗani mo ɗum ɗon. Julɗo bee julɗo no faalaa yahude hajjoya, alaa mo faalaaka hajjoyde. Kono naa mo kala Allah newnanta. Woɓɓe no mari jawdi, kono maraa cellal. Alaa mbawdi. Woɓɓe no mari mbawdi e ɗuma, e cellal, e doole, kono maraa jawdi. Woɓɓe kan no mari ɗi fof, kono Allaahu on ronka ɗum yiltude ɓernde nden e mu'un. Idan ko yo a anndu, si Allah okkorii ma, wawnii ma, haray ko yo a yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaaren ko wi'ɗen naane kon to, nootiiɓe noddaandu Seydina Ibraahiima ndun. Si en ndaaray tawen ɗo goɗɗo tawa hay ko ñaama dépense, kara han on tigi heɓirta. Hajju fewndo tun ɓen na kaari, no woodi kaari ma baaba en, kaari ma bappa ma huunde kaari, aray a dépense, aray Conakry ga. Hara annda hay ko honɗum. Ɓe juhira ma moƴƴere, ɓen ma aray de, inchallah on tawete sentooɓe hajju ɓen. Hara hay ko ñaame, kara an heɓirta. Ko ɗum wiyata hajju, ko tawfiqu min Allah subhanahu wa ta'ala. Fii hiini patron ji no woodi, hara no jooɗi. Kono hara waawataa yahude hajja. Ɗum ɗo fof haray ko yo a anndu ko neema. Ɗiɗo piiji fof ko tawfiq. Tawfiq non ko yo on tigi anndu ɗum ɗon, annditana Allah subhanahu wa ta'ala, hara be waali, hamdino, yetta Allah subhanahu wa ta'ala e on ɗon tawfiq. Du'ano kadi mo Allah waɗi naɓi ɗum on. Anndintinen kadi telen ma ka hajju e siɓɓe men ɓen, e kala nanɗo ko yewteten kon, haray no jeyaa kadi e moƴƴugol huuwondiral ngal, e naɓugol ɓeynguure mun nden hajjoygol, wonande on mo Allaahu on taaqinane. Ɗon kadi ko point mo sappotoɗen e mu'un. Si en ndaarii ɗoo, min ta buy, kono woɓɓe yahay hajjoya, hajjito, hajja, hajjito, hajja, hajjito. So ndono yahude fada hajja, ɓeyngu mun no ɗon, maa ɓeynguuli mun ɗin no ɗon, hara hay gooto e maɓɓe o naɓaali hajjoy. Ɗum ɗon kadi haray miɗo yi'i e haani wattandiila e nden ɗon toɓɓere kadi, e nden ɗon toɓɓere. Si tawii Allaahu on okkorii ma, o yaññanii ma, o arsikii ma, ɗa waawi hajjinde yimɓe, hara e fuɗɗorta ho genndo maa on, sonnaajo maa on. Si a waɗnii mawɓe maa ɓen, ɗum ɗon ko feere. Aranaa non, e fuɗɗoraa sonnaajo maa on maa sonnaaɓe ɓen. Ɓen non kadi yaha. Anndu no faaliroɗaa yahugol ton non. Kamɓe kadi ko non ɓe faalira yahugol ton. Kono haray ɓe alaa feere. Idan, yo taw hara moƴƴere ko yiɗanɗaa hoore maa kon, ko wonɗaa e waɗande hoore maa kon, yo taw hara sonnaaɓe maa ɓen kadi e ɓeynguure maa nden, si tawii Alla no yaññan ma, ɓen kadi ɓe heɓay geɓal kadi, kamɓe kadi ɗum ɗon fow adday ko wiyetee kon husnu al ishra, moƴƴere gikku, moƴƴere wondigal, on ɓurtay kadi yurmondirde, welda e kon ko waɗɗaa ɗon. Kono si tawii hara ko an tun yahata, an tun yahata, ala, ɓe seenike hikka de, hikka de ɓe seenoto, hikka de ɓe seenike, ɓe artaali tawo, ɓe sentoto ñalaande kaari, sonna maa on hara kañum hino ɗon, hino faalaa haa yahugol, kono tawa feere alaa. Bal woɓɓe goo no yaha haa yewto no gasa moodiɓɓe mum ɓen, kono tawa hara yi'ataa ko wiyetee kon réaction iijaabi, positif telen ma ka gorko on tawa waɗantaake. Ɗum ɗon haray ko laaɓal reedu ngal laaɓanten kañum enen duhiiɓe ɓen, mo Allaahu on taaƴinani, tawi hino yaaji, hino yaajira, yo on tigi wakkilo naɓa sonnaajo mum on, maa sonnaaɓe mum ɓen, kamɓe kadi ɓe hajjoya ka suudu Kaaba, sabu haray e moƴƴere nden ɓe fow haray hino faalaa nde. Ɗum ɗon kadi haray ko wattanta yila muraadu moƴƴuru e mum. Yo Alla okku, yo Alla hawru en e sawaaba, o yaafoto non kadi. Wano non kadi, an mo Alla hawrindini ka hajju on, anndaa wondema ko a wonɗo e yahude tottoya farilla Allah subhanahu wa ta'ala mo Allah farli e ma'a. Haray wona, no waawi sa yahi juuloygol ɗo futuro, ko futuro fewndi ɗo jooni. E yaha juulen futuro arten. Ko yo taw hara ko non wonɗaa e yaarude. Yahugol tottoya farilla mo Allah on farli e ma. Donc, wonaa yo a habbo wa bittaali tawde ko teddule e ko nandi e mum e ko jokki ɗum woni ka faandunde ma. Ko yo a laɓɓin ɓernde ma nden. Laɓɓina anniye on, hara ko fii Allah subhanahu wa ta'ala wonɗaa e hajjiroyde, wonaa fii yo yimɓe yi'u, maa fii nani nani, maa fii jaahu, maa fii ko wiyetee ko geɓe e inɗe, e hara si wi'aaka alhajji seytinay, wi'a kaari no jambi timmi, e ko nandi e mum, ɗum ɗo fof haray ko on tigi watta yila muraadu moƴƴuru, sabu ɗum ɗo fof ko signe, haray wondema ikhlaas on hino manki. Ila no taw hara ko yahanta ko fii Allah. Laɓɓina ɓernde ma nden immorde e shirku, laɓɓina ɓernde ma nden e kala ko wondiri ko ngayngu e nawnaaje ɓerɗe, ko on tigi wondunoo e mu'un. Laɓɓina ɓernde nden kadi, laɓɓina anniye on, waɗira golleeji ɗin fof sabu Allah subhanahu wa ta'ala, hajjira e sabu Allah, hara ko ɗum on tigi hajjiroyi, wonaa fii yo heɓu teddule maa ko nandi e mu'un. Wattanen kadi yila kadi, kama woɓɓen kadi, woɓɓe kadi, si tawi tun yi'ii goree mum hajjoyi, hara anndaa situation ɓiɗɗo mum on, kañum kadi faale doolude, waɗa pression e ɓiɗɗo mum on, kañum kadi beena ɓe. Ɗum non haray wonti concurrence, yo Allah dandu en, yo Allah hisin en. Ɗum non fof haray wattana yili. Haray ɓiɓɓe men ɓen ko ɓiɓɓe men. Haray ɗe waawi ɓe holdurde e hoore ñeeñal, e hoore ñeeñal. Ɗen faala waɗude, hiɗen anndi kala ɓiɗɗo heɓuɗo añanta baabi mum naɓugol hajju. Donc, so tawi tun o naɓaali ma, anndu o mara. Jooni non, fii goree makko naɓi goree ma, ma ɗin makko naɓi goree ma, ma mo wonduɗaa ka juulirde, ma ka quartier, ma ka hoɗo. Tawi an kadi a wi ko pression, be an kadi waɗaneɗaa, hay so tawi o mara feere, ɗa anndi haray a faalaama sonjude ɓiɗɗo ma on min haythu la tadri, yo Allah on hisin. Idan wattana yila muraadu moƴƴuru e ɗin ɗon piiji kadi. Kono non kadi on tigi wakkilo tawa ko naɓata ton kon ara jawle ɗen, koko dagi on tigi woni e hajjiroyde. Laaɓi hara ko harmi jillaa ton. Ɗon kadi ko muhimmu jiddan. On tigi wakkilo kadi wayno jamaa on, beru ɓe on tigi wuurdunoo gaa ɓen. Gila e ɓeynguure nden, ɓeynguuli makko ɗin, e fayɓe makko ɓen, e enɗan makko ɗan, e kawte ɗen, e huuwondiraaɓe ɓen, e njaatigeeɓe makko, e wondiiɓe makko, ɓee ɗoo fow o wayno ɓee ɗoo embere ko waawi kon fow. Embere yani ɓe waawi hedde ɗen, ɓe waawi hedde ɓen fow, o wayno ɓe, o ɗaɓɓa yo ɓe yaafondir ɗo yo o yahu hajju ngun. Sabu haray ko gootel e piiji tati. No waawi ka o yaha, o lutta ton, en nana hajjunkeejo maayi ñande Arafa tigi. Woɓɓe goo no maaya adi hajju ngun fuɗɗaade. Woɓɓe ɓe no maaya laawol yahugol no wi'ude Madina yaha Makka fii hajju. Woɓɓe maaya Mina, woɓɓe maaya Muzdalifa, woɓɓe maaya Arafa. Ɗum fof no waɗde. Woɓɓe kadi hajja haa gayna, adi hewtude ga maaya. Idan on tigi anndaa si tawete e maayɓe ɓen ɗon, e si tawi artay. Ɗimmon ɗum, ɓen ɓe wonɗaa e wanaade kadi, a anndaa ɓen kadi, ɗa waawi artude an e hoore jam e kisiyee. Tawa goɗɗo e ɓen non kadi, ma woɓɓe e maɓɓe hara faatike. Ɗum ɗon kadi fof, ɗen nana kadi ton, ɗen hiwre, en nani kaari feƴƴini, kaari feƴƴini, hara hiɗa ton, hara ko mo anndunoɗaa, huuwondirɗaa. Idan ɗum ɗo fof no holla ma wondema yo a wayndir e ɓen ɗon no moƴƴiri, torondiron yaafuyee. Idan, ko hikken ɗon kadi honɗum accugol wasiyee wonande marɗo ko wasiyo. Ɗen anndi wasiyee non, ko huunde tawayno jamaa woɓɓe kono raɓɓinɗini e mu'un, kono fii kala ko ko Islaam tentini e mu'un. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, "Ma haqqu mri'in muslimin laysa lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayni illa wasiyatuhu maktubatun indahu." Yani, jeyaaka e haqqe, ma jeyaaka e gikkuuji moƴƴi, jeyaaka e ko moƴƴi nde neɗɗo julɗo tawata hino mari huunde ko tawata himo haani wasiyaade e mu'un, o waaloo jemmaaje ɗiɗi, hara o wasiyaaki. Bal nde mo waaloo, yo taw hara himo wasiyii, wasiyee on no winndi. Ɗen anndi nafoore wasiyee on, jalbinanay ɓe accuɗaa ɓaawo maa ɓen. Ila joganii kaari, kaari no joganii mi, situation huunde kaari ko nii, ko nii, ko nii, ko nii. Ɗum ɗon fof haray no winndi. Ɓen ɗon haray alaa ko jiɓi liɓi fus, sa tawi ɗa wasiyii. Si tawi non a wasiyaaki, ko ɗum woni haray a accidii ɓe e niwre. Ɗum non haray ko sonja wonɗaa e accude ɓaawo maa, yo Allah on hisin en. Idan, on tigi heɓi no mari ko wasiyoo kadi, on tigi yo wasiyo. Wano non kadi hebbina jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, profita e saa'i mo on tigi woni ka haramji ɗin ɗiɗi, ɗum ko Makka e Madina. Sabu haray o, ko wiyetee hajju ko rihlatu mubaraka, ko rihla barkinaaɗo. So on tigi yahi, ɗen anndi mo juuli ka julde haram Madina, haray on tigi no mari, no waawa, so tawi o juuli, no fota e bara juulugol waqtuuji 1000. e juulirɗe goo si wonaa Makka. On non kadi, amma Makka mo juulii ton waktu gooto, haray no wayi wa si tawii ma no fota e julɗe guluuji 100 e nokkuure ko tawata wonaa Makka. Ɗun ɗon anndi naa sama kala ni. Donc, si Alla waɗii on tigi hewtoyii ton, yo on tigi profitu, hara waɗaali ko woɓɓe waɗata, yahugol tun, inna no durma, ɓanndu mun no muusude, ino e mal à l'aise, waaloo ka dankoy ɗon, so nde wono ɗojja ɗon, kono immoto yaha. Si fewndi hewtike hiraande yahuɓe haram ɓen arti, hara hiraande hewti, on tigi arto yahude, ñaama haa haara, arta kadi waaloo. Hara jooɗo ton e haala, e qiila wa qaala. Idan geren kadi, ko wi'uɗen kon, jokken soobee. No jeyaa e ko moƴƴe tagaaɗo, o annda ka o yahata ɗon, ko honɗun woni e yahande, ko honɗun woni objectif makko ko woni e yahude ɗon, ko heɓugol baraaji ɗin, heɓugol aljanna. Aljanna on non wonaa nii tun heɓorta. Idan ɗe wowti ga yewtereeji buy, surtout o politique, e ko nanndi e mun, ko vie quotidienne ko wonɗen ga kon. Ɗun ɗoo si en yahii Makka, en yahii Madiina, geren, accen ɗun ɗoo ga. Ɗun ɗoo hino waalanii en ga. Yahen ton, waɗen tafarruq, yaani ƴetten tammen on, consacren mo e honɗun? E jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, jannga Alqur'an, wowla ko moƴƴi, yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni. Kono non kadi, on tigi wakkiloo kadi wona jon gikku moƴƴo, muññagol e wallitoo jamaa on, hara lorraali goɗɗo, muññoo kadi si lorraama, sabu ɗen anndi si hajju to yahaama, aray fof no fotti ton. Bi maana, moƴƴi gikku e ɓe moƴƴaa gikku, e haqqille ɗen fotata, e ko wiyetee ganndal fotata, hay mboodiiji ɗin, aadaaji ɗin fotata, aadaaji ɗin wonaa ɗi gooti. Goɗɗo no waɗa ɗoo goɗɗum, hara enen ɗen konti ɗum ɗoo ko hoyre, maa ko jaasingol ma, tele makko aadama en, tawa kamɓe ɓe kontaa ɗum. Ɗum ɗoo fof ko e watta yili, hajju ko aduna o fof woni e yahude fotta ton. Idan, so a yahii ɗon, ko tawata a waawaa e hoore maa, maîtrise a hoore maa, wakkiloɗaa, moƴƴi, wondira jamaa on fof, gikkuuji moƴƴi, wallitoɗaa e mbera ko waawɗaa wallitaade kon. Si tawii kadi hiɗa yaajira, yooɓoɗaa kadi buy, naɓoraa. Anniyoɗaa honɗun? Wonndema a wallitoto si a yi'ii maapiiɗo. Woɓɓe no yaha Makka hannde, janngo majjiree ko naɓori jooɓa kon fof, hara fus jogaaki. Donc, ɗun ɗon no hawre kaaji mum, kaaji dongal e wakkande a heɓay ɗun ton. Foti non ko enen iwruɓe Lagine ɓen, maa iwruɓe Afrik, maa iwruɓe Asie, maa iwruɓe nokkeeli ka iwru fof e aduna on. Ɗun ɗon hino yi'oo. Si tawii non hiɗa jogii, Alla no yanñan ma, a naɓorii buy, jooɓa buy. E on ɗon anniye, haray kadi ko wiyetee kon ko khayr ala khayr wonɗaa e ɓeydude. Yaani anniye, ɗun ɗoo mi naɓora ɗii ɗoo, ko mi wallitora si mi heɓii tawɗo ton hino maapi. Haray ɗun ɗoo fof ko barke wonɗaa e ɗaɓɓude, ko moƴƴere wonɗaa e sowande hoore maa. Idan naɓoraa ɗun ɗon, si hay goɗɗo no majjira, goɗɗo no maapi, hara a wallitoto mo. Ɗun ɗoo fof ko jeyaa ɗun e moƴƴinay ɗun e hajju ngun, fii yo ngu jaɓe, on tigi heɓa aljanna. Hara on tigi yawitaaki moƴƴere hun hay e gootun. Hiɗa wonda e suudu e mawɓe nayeeɓe, maa nawnuɓe. Au lieu yo a iññin ɓe, maa ɗuman bono e maɓɓe, maa hara no moytii ɓe, hino no reenii ɓe tun, wawa si tawii hiɗa iññini ɓe, ɓatto ɓe, multaa ɓe, wakkiloɗaa, teddinaa ɓe, yanganoɗaa ɓe, ɗaɓɓaa barki. No jeya, no gasa, ko yanganɗaa ɗon mawɗo e ɓen ɓe yi'aɗaa ɗon, o inna ma Alla waɗu barke e ma, Alla naada e aljanna. Ɗun ɗon tun naada ma aljanna hara a hajjaali taw. Ɗun no fof no waawi wonde. Idan moƴƴere nden e yi'i ka goɗɗo naatiri aljanna sabu e salndu leggal nde o itti ka tumbo laawol. Ko anniye laaɓuɗo on, o ittay ɗun ɗon wota lorru feƴƴa e ɓen. Alla naadi mo aljanna. Idan wota on tigi, dammuɗe aljanna ɗen no udditii moƴƴa, wonaa juulugol tun jannga. Si a yahii hay ton, moƴƴagol gikku, wallitoo tampuɓe ɓen, wallitoo mawɓe ɓen, nayeeɓe ɓen, ɓe waawataa ɓen, ɗowta ɓe, yaada e maɓɓe ka haram. Si a tawii goɗɗo waawataa, o annda, yaadon, teetaa ɓe, yaadon haram, teetaa ɓe arta, an suka on. Ɗun ɗoo fow haray ko piiji tawete ɓeydante valeur maa on ko Allah subhanahu wa ta'ala. Annda si tawii na baaben maa nii, ko baaben goɗɗo. Si tawii maama soro maa nii, ko maama soro goɗɗo. Kala ko tawɗaa hiɗa anndi, a faalnaa baaben maa yo waɗane kon. Wonande mo fotti e baaben maa ko tawta alaa ɗon, si a fotti e mawɗo, anndu ko baaben goɗɗo. On kadi no faalaa yo ben mum waɗane sifa ɗun. Idan wannaaɓe ɗun ɗon. Ɗun ɗoo fow ko rewirɗun Allah subhanahu wa ta'ala, heɓirɗun moƴƴereeji, hara naa janngol Alqur'aana, maa yahugol juula tun. Idan ko on tigi geru, kala ka yi'i moƴƴere, ka maa yi'i maapiiɗo, faalaaɗo walliteede, on tigi wallitoo embere ko waawi kon wondude e laɓɓingol anniye on. Wano non kadi honɗun, sakkitoren ko ko wi'etee attafaqquhu fi ahkamil hajj. Gerugol faaminoo, jannga, faama, lanndoo, haa annda e ko wondiri e ñaawooje hajju ɗen, ɗoo yo on tigi waɗu. Woɓɓe goo, ko wi'etee kon, yahay waɗa haa gasa. Inna men warri nii ɗoo menen. Ko honno no moƴƴi ka moƴƴa? Halas. Yani médecin après la mort. Yani, a waɗi haa gasi. Sa innama ɗo moƴƴa, a waɗi haa gasi. Idan, geru landal ngal wona ɗo yo a waɗu. Alhamdulillah, jooni, sen ndaari gandal ngal, utiiji mun ɗin no yaaji moƴƴa. Sen ndaari ɗi ko sinkuɗon ɗo, o Duɗe Diina TV ɗo, e groupe ji goo ka WhatsApp ji, e ka internet, e ko nandi e mu'un. Buy, hino udditaa, hino janngeede, hino waajeede, hino wewteede. A ronkataa si tawii ɓernde maa nden no wuuri. Hiɗa anndi ko faalaɗaa kon, a ronkataa heɓude ɗum ka tawata, a hettoto ɗon ko waajuuji, e yewtereeji, janneeɗi ma fii o hajju, anndaa ko honno wonɗaa e yaarude fii yaa rew Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, e hoore ganndal, e hoore ko wiyeten kon, e hoore basira, e hoore ganndal, e hoore ko tawata hino laaɓi poy, hiɗa anndi no dagii, hiɗa anndi no yamiraa, waɗaa kadi no yamiriraa non. Ko yo a anndu ko honɗum yamiraa, anndaa ko honno kadi yamiriraa, fii yo a waɗu no yamiriraa non, fii yo a heɓu baraaji ɗin wondude e laɓɓingol anniyee on. Ɗo fof haray ko wasiyeeji ɗi wasiyotoɗen tawɓe hino fokkiti hajju ɓen. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu naɓu ɓe e jam, artira ɓe e jam kadi, jaɓana ɓe hajjuuji ɗin. Enen kadi o newna en yahugol e Makka, inchallahu ta'ala, soondo o soondo, foti ko hajju, maa ɗum ko umra. Haray mi hatte ɗo, inchallahu ta'ala. Haray, wa shukran lakum ala husnil istima. En tori Allah, Allahu on yaafo palje ko ari e yewtere nden kon. Toro kadi jamaa on si tawi faljere no ka yewtere. Haray wonaa ko mi faandani, in uridu illa al islaha mastata'tu. Haray ko ɓe yaafo. Kono non kadi ko moƴƴi ko on ton kon, on tigi gollitira. Sabu haray ko woni nafa hettagol waaju, ko on tigi gollitirta. On tigi gollitirta, haray ko wabalan ma ɗum hujjatan ala al mustami. Yo Allahu on hisin en, yo Allahu on dandu en. بارك الله فيكم وشكرا لكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Naam, Cheikh, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Haray men jarni on, men weltani kon fota, wona seeɗa battane ɗiɗo anndintinandeeji. Haray men torama ko Allah subhanahu wa ta'ala yo weltani on, waɗana ɗum ɗo ka peese mawɗo moƴƴe, ñande tewte wawana hoore meɗen. Haray so tawi kadi fursaaji o no woodoyi, yowndire hajju ngun, ɗum kadi haray koye gooto, inchallah. Inchallah. Gila e noon e gine hano hajjite noon ñaawooje mum, ɗum ɗon ko feere, ɗum ɗon ko neediiki tun avant hajju on. Naam, inchallah. Barakallahu fikum. Naam. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam, wonɓe heɗaade e wonɓe daarude ka Duɗe Diina TV, fewndo e saa'i ɗo e daaroyooɓe, ɓaa ɗo non e wagu toon, neɓataa nangi en futuro on woɗɗa hannde kay. Haray en weltanike, en jarni docteur fota wona seeɗa. Haray en torama ko Allah subhanahu wa ta'ala weltana ɓe, waɗa ɗum ɗo jurni aljanna makko ɓurɗo towde on. Haray ɗo wano ɓe maakenirani en non, haray en artoy e programme on, ɓa haray ɗen anndi ni hiɗen e lebbi hajju ɗin. Haray ɓe ɓeyde ɓangintinande en fii hajju, wano ɓe maakirani en ɗon non. O wi'i hannde ɗo ko ɓe ɓanginani en ko fii ñaawoore hajju nden. Ñaawoore hajju nden en anndi. Naam. Ñaawoore hajju nden en anndi ɗum ɗon ko honɗum, ko farida, ko tawata ko jeyaa ɗum e tugaali Islam ɗin. Ko si neɗɗo on heɓi feere mum, ko obligatoire ko ma o waɗa. Ko wan noon ɓe arani en e muɗum, e neediiji buy en artata e majji ɗi fof majji ɗo. Ko wasiyeeji kay hajjiyankeejo on, ko honɗum haani waɗude so yehi ka hajju ton, ko ɗum ɗon ɓe arani en ka tigi tigi. Wano ɓe maakirani en ɗo ni, ɓe arani en e ñaawooje ɗen. Jooni non, si on tigi yehi ton, ko honno gollirte? Ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo ko farida, ɗum ɗo mo waɗi ɗum ɗo bonnay hajju on, ɗum ɗo fof en artoyay e muɗum, inchallahu tabaraka wa taala. Haray mi jonnitay Ceerno Hasan Makon, ɓaa wagu toon nangi en, e daroɗen ɗo, inchallah. Naam, Ceerno Hasan, bisimilla. Haray on jarama buy. Vraiment, en jarni Ceerno ɓe kadi, en weltanike ɓe, eɓe tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan ɓe joddini en kadi Firdawsul Aala. Naam. Haray ɗo tigi tigi on en jarni ɓe, weltanike ɓe. Ɗum ɗo ɓay en artoyi e programme goo. Haray no woodi no lande seeɗa ko lannditoɗen e fii muɗum. Kono ɗum taƴini jooni, ɓay haray waktu on no yahude tun. E waawi haɓagol en ɗo, so en artoyi, inchallah, tabaraka wa taala, haray weltanike ɓe ɗum, jarni Allah subhanahu wa taala, waɗude en jannatu Firdawsul Aala. En weltanike ɓe kadi baɗɗo semmbingol ɗiɗo programme ji kadi ɗo Diina TV ɗo, ɗum makko goɗɗa o tawi kamɓe no kadi ɓe seno ko ɗo. Haray ɓe anndi Conakry to circulation ko wayi ko ɗon, ɓe waɗi ɓe weltaniiɓe, ɓe jarniɓe, ɓe jarni ɓen ɗoriɓe kadi. Naam. Naam, inchallah. Naam, haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde, inchallah. Haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde, en waɗa e programme e balɗe arooje ɗen, inchallah. Enen e maɓɓe ko wan non, en waɗda e maɓɓe kay programme, haray no tanji ɗin heɓori wano Ceerno Hasan ɓanginiri non, ɗen anndi déplacement ji ɗin ka saar ɗo hino welaafi, kono hiɗen weltanii ɓe kamɓe karmokooɓe ɓen, hiɗen jarni ɓe. Haray eɗen torii kadi musiɓɓe wonɓe jokkitaade en ɓen fof, yo ɓe wakkilo jokkitagol ɗii ɗoo maakuuji. Annden karamokooɓe ɓen ko tanji maɓɓe jeyaaɗi e ɓurɗi fayde ɗin ɓe accitanta en ɓe seenoo ɗoo. Haray ko ɗum ɗon waɗi hiɗen jarni ɓe, inchallah. Haray musiɓɓe ɓen, hiɗen tori ɓe partagugol e humpitayɓe kadi kala tun jinnayɓe maakuuji ɓee ɗoo e maakuuji karamokooɓe goo ko wonaa ɓee ɗoo. Haray e ɓe hendotoɗi ɗoo ka chaîne YouTube, ɓe hendotoɗi ka site internet Julde Diina TV e ka application Julde Diina TV. Haray ɓe naati ka site ton, ɓe taway ɓee ɗoo karamokooɓe no wanna ton dossier. Si ɓe naati ɗon, ɓe yi'ay maakuuji maɓɓe few ɗiɗo kesi e neeɓuɗi fof, inchallahu tabaraka wa taala. Haray men darowa ɗoo, men inna on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.